Tamassi tikilluaritsi. Kalaallit Nunaanni ammaqqinnissamut immikkoortumi siullermi qanoq ingerlasseqassanersoq saqqummiussiniarluni tusagassiortunut qaaqqusivugut. Aamma nuannaritigivara partiit siulittaasuat tamarmik maani ilagisinnaagakkit. Tassa tallimanngormat ataatsimiitigisimavarput aammalu ataatsimoorluta maannakkut aalajangiullugu saqqummiiniarpugut ammaassiartoornissamut tunngatillugu. Oqaatigisinnaavara tassa oqariartuutigisimagipput, aalajangersimagipput juni 15-ianni tassa nunatta avammut ammariartoornissaanut tunngatillugu tassa ullulersimagipput. Aamma ulloq taanna soorunami aalajangersimasumik malittarisassaqassooq. Imaanngilaq killeqanngitsumik ammaassilersugut. Peqqussutit, peqqissutsikkullu innersuussutit atuuttut, tassa tamarmik maannamut atuuttut, tassa piumasarineqassooq taakku malinneqassasut. Aamma naatsorsuutigineqassooq sukateriseqassasoq ammaassiartoornermi. Aamma qanimut pisoq ammaassiartornermut tunngatillugu malinnaaffigeqqissaassavarput. Pisortaninngaanniit innersuussutit peqqussutillu taakkua pisariaqartinneqarpat tassa oqaatigereerpara tassa sukaterissaagut. Taavali ammaassiartoornermi aamma immikkoortoq siulleq eqqarsaatigalugu tassa kikkut tamarmik nunatsinnukalerpata immikkut aamma piumasaqaateqarfigineqassapput. Tassa tamavimmik arlaatigut coronamik nualluummik arlaatigulluunniit ersiutilimmik pigisaqartut tassa itigartinneqassapput maani nunatsinnukarnissaannut tunngatillugu. Aamma nammineq taanna tunuarsimaarfigissavaat nunatsinnukarnissartik. Nunatsinnut angalanissannut tunngatillugu makku immikkut atuupput. Tassa siullermik sapaatip akunneranut inuit amerlanerpaat 600-jut maani nunatsinnut tikittarsinnaanissaat taanna aalajangiissimaneqarpoq. Taava tamarmik aallannginnerminni assigiinngitsunik piumasaqaatinik aamma takussutissatsinnik piumasaqarfigissaassavagut. Tassa siullermik uppernarsaammik ullut marluk tallimanillu pisoqaasillit annerpaamik takussutissalik immersorsimassavaat. Tassani nakorsaminngaanniit misissortissimaneqarlutik takussutissaqanngitsut aamma taanna saqqummiuttariaqassavaat. Taavalu aamma immersugassaq sumut taamatut allannikoq, sumunnarniarnersut inuit taakkua kikkunnut attaveqarniarnersut allatigullu uppernarsaatit taanna ingerlatissavaat. Taava saniatigut maani nunatsinnut tikikkaangamik tassa ingerlaannavik ullut tallimat imminut matsisimassapput. Taavalu ullut tallimassaanni tassa misissorteqqitissaassapput. Taava ullut tallimassaanni misissortereernerit taassuma kingornatigut takutinneqarpat, paasineqarpat, tunillaatissoqarsimanngitsoq taava matsisimaneq inummut tassunga tunngasoq aterinnaassooq. Aamma oqaatigissavara tassa nunanut allanut aallarneq nammineq akisussaaffigineqartussaammat paasissallugu pingaaruteqartupilussuusoq. Tassa uanga nammineerlunga Danmarkiliarama taava akisussaaffigissavara arlaatigut susoqariasaassappat tappavani. Pisortanut taanna apuunneqarsinnaanngilaq. Taavalu aamma tappavani tunillatsissimagaanni tassa tappavani inissisimanissaq allallu nammineq inuup isumagisariaqassavaa. Billetsit nutaat aamma nammineq uternissaminut isumagisariaqassavai. Oqaatigereerpara aamma taanna sumut immersuit, ila sumunnarpit, sumut taamatut imaattoqarami. Sumunnarnersoq taakkua sukumiisut tassani soorunami pingaaruteqartupilussuussooq taakkua apuutissallugit. Aamma tunillatsissimannginnermut uppernarsaat takussutissat taakkua ersarissumik apuutinneqarnissaat taanna oqaatigineqarpoq. Aallariartorninni piumasaqaatit taakku arlaat uppernarsarsinnaanngikkukkinik ilaasut. Taava immikkut najugaqarneq namminerlu sumiiffissaat tassa akilertissaassavaat, billetsit allanngussagaluarpalluunniit tassa nammineq akisussaaffigissavat. Piumasaqaat taammat nunatsinnukassagavit pinngitsooratik taakkua marluk naammassisariaqartut. Tassa sumut blanketseq taavalu aamma tunillatissimannginnermut uppernarsaat. Taava massakkut isumaqarpunga partiit siulittaasui ataasiakkaarlugit uani aamma saqqummiilaarsinnaassasut, soorunami tallimanngornermi eqqartueqatigiippugut, aamma taassuma siuliani eqqartueqatigiittarpugut, taava uani pingaartitaat saqqummiutissavaat partiit tassa anginerninngaanniit Múte siullermik. Qujanaq. Alloriarneq imaannaanngitsuuvoq kisiannili aamma pisariaqartuulluni. Taamaammat inuiaqatigiinni eqqissimanissarput kisiannili aamma tamatta akisussaaffeqarnerput pingaaruteqarpoq ersarissaqqissallugu. Aallaqqaataaniit ataatsimoorussamik nualluutip tuniluutinnginnissaanut akisussaaffimmi tigusimanerput taanna massakkut aamma annertusisamik suli akisussaaqatigiilluta ingerlattariaqarparput. Pingaartutut isigisatta ilagivaat Kangerlussuarmi nunatta avataaninngaanniit tikittartut. Taakkua immikkut ingerlasinnaanissaannut periarfissat misissorneqarnissaat apuussimavarput. Taanna maannamut suliarineqarpoq, taamaalilluni nunatta iluani angallattut, nunatta avataaninngaanniit tikittut akuleruttannginnissaat tassuuna ingerlaannaq qulakkeerniarneqarluni. Aamma eqqumaffigisassatut oqaloqatigiinnermi kingullermi ullaaq manna ingerlatatsinni tikipparput. Sineriammi tunillatsittoqarsimanera aallaavigalugu aamma eqqumaffigisariaqarigut taakkua ineriartornerit qanoq inneri. Kisianni tassa takisuuliarinagu akisussaaqatigiinnitta aammalu malitassat pisortaninngaanniit innersuussutigineqartut tunngavigalugit tamatta akisussaaqataanerput ingerlattariaqarparput. Aammalu pingaaruteqartumik nunatta avataaninngaanniit nunatsinni tikikkaanni tulligut eqqarsaatigisariaqaratsigit, avatangiiserput eqqarsaatigisariaqaratsigu, nunarput eqqarsaatigisariaqaratsigu, innuttaasut tamarmik akisussaaqatigiinnermut tigusariaqartugut nunatta avataaninngaanniit aamma tikikkutta. Arlaatigullu aamma nunatta avataaninngaanniit tikissimasunik attaveqaqateqarsimagutta qinigisaqarutta. Taava mianersornissarput tullitsinnullu aamma eqqarsaatiginninnissarput pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa maannamut tuniluunnerup akiorsimanera nunatsinni torrallassimasatta aamma suli annertusisamik torrallaqqinnissaanut akisussaaqatigiinnitsinni immitsinnut pisussaaffilerpugut. Politikkikkuinnaq suliassaanngilaq, inuiaqatigiinni tamatta inuttut ataasiakkaarluta suliassarivarput. Aamma ernumaneq soorunami tamatta paaseqqissaarparput innuttaasuniittoq. Kisiannili akisussaaqatigiinnikkut tuniluunnerup eqqumaffigeqqissaarlugu nakkutigineqarnissaa aallartissagaluarpat sulisinnaagutta tamanna anigoqqissinnaagipput inuiaqatigiittut upperaarput. Qujanaq, taava Nivi. Qujanaq. Tamatta nalunngilarput una piffissaq atugarput tamatsinnut attuisoq. Aamma tamanut oqaatigerusuppara taakkuulluta suleqatigiissimanitta, taamaattumillu siuttoqarnitta, kinguneranik, sulilluarnerullu kinguneranik, massakkut ima inissisimasugut. Maani toqusoqarnikuunngilaq, tamannalu tamatta attortissutigalugulu qujamasuutigeqaarput. Pingaartorujussuuvoq uuma nalaani immitsinnut ataqqillutalu suleqatigiinnissarput. Mianernartumiippugut, kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq una krise minnerpaaffissaaniitsinnissaa. Uanilu eqqaasariaqarput aningaasarsiorneq unittoortinnaveersaartariaqarparput. Aningaasarsiorneq unittuussagaluarpat inuiaqatigiinnut attuinera sakkortoorujussuusinnaavoq. Massakkut piffissamiippugut uani uteqqinngikkaluarlugit oqaatigineqartut nunatsinni aasarsiornialerpugut. Uanilu kaammattuutigineqarpoq nunatsinni aningaasarsiornerup uninnginnissaani kalaallit nunarput takornariassagaat, taavalu imanna paasineqassooq taanna angalaneq nunatsinni annertooq innersuussutigeqqunarluni. Nunap avataanut angalasinnaannginneq peqqutaalluni. Uanilu oqaatigisariaqarpara mianersorneq taanna normu etiujuaannassooq. Taava Partii Naleqqamut Hansimut aamma eqqaasitigilaarusuppunga, Hansi pingaarutilimmik oqariartuuteqarpoq uagutsinnut partiit siuttuinut. Tassa timmisartumik issiavinnermut tunngatillugu Hans taanna aamma ersarissalaarimarpat. Qujanaq. Tassa uani ataatsimoorluta saqqummiussinissamik periarfissinneqarnerput assorujussuaq qujassutigerusuppara aamma suleqatigiinnerup nukittunerusumik inissinnissaanik paaseqatigiinnerput assorujussuaq iluarpoq. Taamaalilluni ilaatigut assortuussutissaanngitsut immaqa oqaloqatigilluannginnitta kingunerisaanik assortuunninngortoortarnera taanna qaangerniarlugu oqaloqatigiissimanerput nuannerpoq piffissami kingullermi. Aammalu ilaatigut nunarsuarmioqataalersimavugut massakkut sunnerneqarnerput avataaninngaanniit sakkortoorujussuanngornikuuvoq. Taamaammat uani nunatsinni aatsaat taama ilungersunartigisumik nappaammik eqqorneqarsinnaanitsinni ataatsimooqqissaarnissarput taanna pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut nunalu pissutigalugit. Tassa ilarpassuaqarpugut peqqissutsimikkut innarlersimasunik uummalluttut, pualluttut, allarpassuillu, utoqqaat allallu illersorneqassappata taava ataasiukkaarluta inuttut akisussaassuseqassuserput taanna takutittariaqalerparput. Ilaatigut piffissami kingullermi massakkut naammattuullattaarpagut aamma uagutsinnut politikerinut apuunneqartarput. Ukua ippassaq Danmarkiminngaanniit tikikkamik massakkut akunnitsinni aaku sulilereerput. Uffalu piumasaqaatit sakkortuut piumasaqaataagaluartut. Taamaammat kaammattuutigerusunnarpoq sakkortuumik piumasaqaatit ingerlanneqalissasut, tassalu tassani malinninngitsut akisussaaffimmi tunineqartalissasut, allatut ajornaqaaq taamaaliunngikkutta inuit illersugassagut illersorsinnaanngilagut. Timmisartorlunga maannarpunga piffissami kingullermi Sisimiut Kangerlussuaq Maniitsoq Nuuk. Taava tassani ikigatta oqarfigineqarpugut normut issiaviit ataqqeqqissaarneqassapput. Kisiannili ikiartoraangatta ilaatigut kingulliulluta takkussimagutta initsinni inangerneqartarpugut, taamaalilluni aqunneqanngitsumik sumut tamaanga issiasaqattaalerpugut, uffa piumasaqaataagaluartoq tunillatsissimasoqassappat allatullu saniligut taakkua aamma ilanngullugit misissorneqartussaapput. Tassa timmisartup iluani kaaviiaarpugut sumut tamaanga ingittaqattaarlugu, taanna toqqissisimananngilaq, aaqqinneqartariaqarpoq. Taavalu aamma mattusimanninnissaq taanna sakkortunerulersinneqartariaqarpoq. Ajornaqaaq takkutiinnarluta inuit akornanni pulasinnaanngilagut. Taanna malittarisassiuunneqarnissaanik Naalakkersuisut siulittaasuata oqariartuuteqarnera assut tamakkiisumik taperserlugu oqaatigerusupparput. Kisianni nuannaarpugut suleqatigiinneq sakkortuumik massakkut neriuppunga ingerlatissagipput nuna inuilu pillugit. Qujanaq. Hansimut qujanaq, taava Atassut Aqqalu. Aallaqqaataani suleqatigiinnerup aallarteqqaarnera tassa taanna suleqatigiilluarnerup ersiutaa partiit tamattaalluta. Covid-19 taamannak nunarsuarmi siullerpaajulluta aattortittuerussimasutut allaqqalernitsinni. Taannalu maannakkut ullumikkut uani takussutissipparput suleqatigeeqqissinnaalluta partiit siuttui taakkuulluta. Ammariartuarneq eqqarsaatigalugu qaqugorsuarmi aamma toqqasuaannarsinnaanngilagut, nunarsuarmioqataavugut. Ammariartuaarnerli aqutaassasoq oqaatigereerpaa Naalakkersuisut siulittaasuata. Pingaarnerpaajuvoq aqutaasumik nunatsinnut iserniarnerup inissisimanissaa. Nalunngilarput takornariaqarneq eqqornerlugaanerpaajusoq. Taamaattorli inuit nuunnera pingaarneruvoq. Qanorluunniit aningaasarsiornikkut annernartigigaluarpat. Taamaattumik eqqarsaateqartariaqarpugut nutaamik qanoruna nunatsinni takornariaqarnikkut eqqarsartariaatsiminut nutaamik eqqussiniarsariniartugut. Soorlu Nivi Olsen taareeraa nunatsinni takornariaasariaqarpugut. Nassakaasorsuit nunatsinni ingerlaannartariaqarput. Inuussutissarsiorneq unittuuinnaqqunagu kalaallit tamatta ataatsimoortariaqarpugut. Soorlu maani uagut partiit siuttui aamma ataatsimoortugut. Assinganik ataatsimooqatiginiartigut nunaqqatigut. Atassummut qujanaq. Taava Nunatta Qitornai Vittu. Qujanaq. Ammaassiqqinnissamut utaqqikkattoqarunarpoq oqariartortoqarnissaa, kisianni pissutsit takutippaat qanoq qajannartigisumik nunarput suli inissisimasoq. Sapaatip akunneri aqqanillit kingulliit nualluussuup covid-19-ip atuutilerneraniit iluatsipput periutsivut ataatsimik peqquteqartumik, tassalu najoqqutassaqarpugut, ilisimavarput susoqartoq. Mianersortumik periuseqarneq taanna iluatsippoq sinaakkutissat pitsaasut peqqutigalugit. Sinaakkutissallu taakku inatsisinik toqqammaveqartumik nappaatit tuniluutut pillugit inatsiseqarnerput aallaaviuvoq. Aamma taanna toqqammavigalugu tuniluuttoqannginnissaanik ataatsimiititaliarsuarmik peqarpoq. Taannalu allaffeqarpoq sulisoqarlunilu. Sulisorpassuit namminersorlutik oqartussat kommunit, politiit, sakkutuut susassaqartut tamarmik akuuffigivaat, iluatsinneranullu peqqutaavoq ammasumik periuseqarluta piumasaqarfigaluta immitsinnut ingerlanerput. Aamma sapaatip akunneri aqqanillit kingulliit partiit siuttui tamarmik peqataatinneqarput suliat killiffiinut, periusissat suunerinut, iliuuserineqartullu paaseqatigiissutiginissaannut suleqatigiinnerput taanna iluatsinnitsinnut maannakkumut killiffimmut aallaaviuvoq. Kisianni aamma oqallittarfinni takusinnaasatsinni innuttaasut puffaqqajaanerat aammalu toqqissisimannginnerat paasinarpoq. Toqqissisimannginnerlu taanna imatut oqaasertalertariaqarpoq oqartussat mianersortumik ingerlanerput taanna aalajangiusimavaat aamma nappaatip tuniluutinnginnissaa suliassat pingaarnersaraat. Nappaatip tuniluutinnginnissaanut aaqqissuussimanerput aamma upperisariaqarparput. Nalunngilarput avataaniit tikittut innuttaasunut akuleruttarnerat ajornanngippallaamik immaqa pisoq, taannalu innuttaasunut toqqissisimanngissuutaanera paasinarpoq. Kisianni illuatungaatigut aamma aaqqissuussinermi suliaqartut taakku sulinissaannut ingerlanerput taanna upperisariaqarparput. Eqqissisimassuugut aap, kisianni aamma mianersortumik immitsinnut najoqqutassat oqartussaniit oqariartuutigineqartut taakku toqqammavigalugit suli ingerlariaqqinnissarput taanna pingaaruteqarpoq, tassami akisussaaffik uagutsinniippoq naggataagut, inuttut, sulisitsisutut, inuiaqatigiittullu nappaatip tuniluutinnginnissaanut pisussaaffeqarnerput taanna mianersorfigisariaqarparput, taamaattumik kaammattuutigiinnassavara maannakkut ingerlanerput toqqissisimasumik nangissappat tamatta pisussaaffeqarpugut nappaatip tuniluutinnginnissaanut najoqqutassanik malinninnissarput. Qujanaq. Partiit siuttuni tamanna qujanaq. Taava sapaatip akunneri tassa kingulliit. Chili. Chili. Qerninga. Chili takanna, utoqqatserpunga Chili. Chili takanna, qujanaq. Uagut aamma innuttaasunut qujarusuppugut, ikiorarsinnaasimagatsigu maani atugassaqartitaasunut taama piffissami sivisutigisumi peqataasimagassi. Aasianni nutaamik nassaartoqarsimavoq taavalu suleqatigigalugit partiit siulittuuit ersarissumik paasitinneqarpagut Aasianni pissutsit qanoq pisoqarsimaneranut tunngatillugu aamma paasisinnaavagut, sinersortaamik aqqusaarluni, aqqusaarfigineqarneranut atatillugu innuttaasut ernumammata oqaatigisinnaavara paasissutissiisarnikkut annertunerusumik akulikinnerusumillu innuttaasunut paasititsisarnissaq taanna pisariaqartinneqartoq tassani paasivarput. Tassungalu atatillugu oqaatigisinnaavara qularinnginnakku, nunaqarfiit illoqarfiillu akornanni pitsaasumik aamma ingerlasoqarsinnaasoq. Aammalu arlaannik pinartumik pisoqassagaluarpat, pinartumik timmisartussissutissinneqarsinnaammata. Tassungalu atatillugu Danmarki Savalimiullu qutsavigerusuppagut tassami misissuinissamut atortunik pissarsisinnaanitsinnut ikiorsinnaammatsigut. Tassa pingaaruteqarpoq suleqatigiit nunat tamalaat akornanni suleqatigiilluarnissaq anguneqartarmat. Tassa kalaallisut aamma paasissutissanik maannamut pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik isiginnaarutitigut raatiukkullu angaallaavartumik paasititsisarneq taanna aamma peqataalluinnarpoq suleqatigiinnitsinnut inuit ataasiakkaarluta. Aamma maanga tikittoqaraangat angerlarsimaannartussaatitaasarneq taanna ataqqinneqartariaqarpoq. Tassa kikkut ikittunnguugattami immitsinnut nalunneq ajoratta kina kingulliulluni tikissimasut tamakkua inuit ataasiakkaat ataqqillugit pissavagut tamatta. Tassa aamma peqqinnissaqarfiup tungaatigut suliassarpassuarnik tassanngaannartumik suliaqarlannginnissaa pitsaaliorniarlugu ikioqatigiissimagassi qujanarujussuaq taamatut peqataagassi. Tassa qujanaq utoqqatserpunga Chili. Tassa partiit siulittaasuat tassa tamarmik taamaalillutik oqaaseqareerput aamma tamassinnut qujanaq. Oqariartuutit assigiinngitsut innuttaasuninngaanniit partiit siulittaasuat ataasiakkaanut apuunneqartarsimapput aammalu misigisat assigiinngitsut namminneq misigisaat apuunneqarput. Taamaammat pingaartupilussuuvoq alloriaqqinnissamut tassani. Tassami oqarsinnaavoq Vittu oqarneratut sapaatip-akunneri 11-it massakkut tunillatsissimasut takusaqarsimanngilagut aatsaat ippassaq nalunaarfigineqaqqippugut. Taamaammat piffissap taassuma ingerlanerani inuit ataasiakkaat aamma pisortat innersuussutaanik malinninnerat qasukkariartorsimavoq. Immitsinnut paarisariaqarpugut aamma pisortat innersuussutaat maleqqissaartariaqarpagut. Sanilerput pillugu, sanngiitsertagut pillugit nunaqqatigut pillugu. Pisussaaffigaarput tamanna. Taamaammat uani ammaassiartuaarnermi taakkua innersuussutit piumasaqaatillu maleqqissaarneqarnissaat sakkortunerpaamik kaammattuutigaarput. Aamma takuneqarsinnaavoq partiit siuttui tamarmik ataatsimoorfigipput tamanna. Pisortat innersuussutaat nunarsuarmi peqqinnissaqarnermut tunngatillugu innersuussutaat aamma taakkua puigussanngilagut maleqqissaartariaqarpagut. Taakkuuppummi matuersaat kingumut maani nunatsinni tuniluuttoqannginnissaat anguneqarnissaa. Tassami eqqugaasumik tunngatillugu aamma. Tassa sapaatip-akunneri tulliit massakkut suliassagut uaniipput ammaassiartuaarnermut tunngasut. Taakkua aamma peqqissaarlugit suliarissaassavagut. Peqqissaarlugit suliarineqarneri aamma nalilersorneqarnikuupput. Periarfissat assigiinngitsut takorloorneqarnikuupput, kisianni partiit siuttui aamma Inatsisartullu periusissiamik tunngatillugu saqqummiussiginikuulluta coronamut tunngatillugu tilkiissipput immikkoortoq 2 tassa toqqarneqassasoq. Taakkulu aatsaannguaq taakkartereerpakka sunik imaqarnersoq. Tassa aallanngilaat misissortissimasariaqarpoq inik. Taavali tikikkuni mattusimassooq ullut tallimat. Taava saniatigut aamma aallanngilaat sumunnarnissaminnut tunngatillugu immersuisariaqarnissaa. Taavalu nunatsinni tikereernerup kingornatigut ullut tallimassaanni misissortissimagaanni aatsaat nalunaarfigitissimagaanni peqqinnissaqarfimminngaanniit tunillatsissimanngitsutut tassa mattusimaneq aterinnaassooq. Taakkuupput massakkut apuukkusutagut. Taamaammat massakkut aajuku tusagassiortunut apeqqutissat piareersimapput partiit siuttui. Tusagassiortunut apeqquteqarutittoqarpat Jensina takanna. Qujanaq. Isumalluarmernartorujussuuvoq allorissaaqatigiileqqissimagassi. Tassami ilissi allorissaaqatigiikkussi aamma innuttaasut allorissaaqatigiissinnaanera qaninneerarsuugami. Kisianni apeqqutissara siulleq aajuna, ammaasseqqikkiartuaarneq ilutigalugu nunatsinni sanngiitsortagut 8000 missaanniittut, tassa imaappoq tunillatsinnissannut navianartorsiortut, immikkut upalungaarsimaffigineqassappat utoqqaat, napparsimasut, allallu tunillatsikkunik inuunerminni navianartorsiorsinnaasut. Oqarnitsitut allaffeqarfeqarpoq nualluussuup covid-19-ip siaruaatinnginnissaanut suliaqartunik. Aamma sulisut taakku oqartussaaffinni akimut suleqatigiiffiusumi ingerlapput. Najoqqutassaqarporlu peqqinnissaqarfimmi napparsimavinni utoqqaat illuinilu qanoq pissusilersortoqartassanersoq, illersorniarlugit napparsimasut utoqqaallu. Pulaartoqartarnerani killiliisoqarnikuuvoq. Aamma kaammattuutit taakkua sakkortuumik ulluinnarni tusagassiortunik katersortitsisarnermi oqariartuutigineqartarput malinneqarnissaa kaammattuutigineqarluni. Aamma ilumoorpoq sanngiitsortagut taakku immikkut pisariaqartitsinerat mianernartuuvoq, taamaattumik peqqissutsimut tunngasunik qularnanngitsumik aamma akisussaasoq tassani sukumiinerusumik periutsit suut atorneqarneri pisariaqartinneqarnera naapertorlugu itinerusumik uterfigiumaarpaa, kisianni malittarivagut aamma najoqqutassaqarpoq sukangasuumik taakkununnga tunngatillugu. Ja. Ammaaqqinnermi qanoq, imaluunniit. Aap. Ammaaqqinnermi qanoq qulakkiivissinnaavisiuk ilumut maleruaqquneqartut malinneqarnissaat, taavalu malinneqanngippata kinguneqarsinnaanera arlaatigut, ilami oqaluppusi akisussaaqataasariaqartugut. Aap, qujanaq. Tilly, paasivik? Taamaaliorsinnaanngilagut. Inuiaqatigiinni suliaqartitsinissaat piumasariaqassavarput. Inatsiseqarpoq, tassa, kisianni inuiaqatigiit maannamut suleqataalluarsimapput, aamma nunarsuarmi immaqa tassunga pikkorinnerpaavugut. Tassa immaqa kulturerput aallaavigalugu immaqa tamanna pisimavoq. Tassa ataatsimut eqqarsartarluta immaqa tamanna pissutaavoq. Tassa immikkut angerlarsimaffeqanngitsunut inissialiornik pilersitsisimavagut, taamaasilluni aamma qujanartorujussuuvoq, innuttaasut allanik ikiorneqaratta, tassami ikiorneqanngikkutta angusaqarnaviannginnata, taamaattumik naalagaaffeqatigiinnerup iluani taamatut annertuumik ikiuisoqarnera qujanarutissaqarput. Aamma arlaleriarluni eqqartorneqartartoq angalaneq aningaasanik annertuumik naleqartarmat, taamaammat qularutigineqartussaanngilaq qanoq ililluta. Ammaaqqikkiartuaarnermi tassa nammineq akisussaaffiit tiguneqartariaqartut soorlu Danmarkimut aallaraanni nunulluunniit allanut aallaraanni. Makkumi soorlu covid-19 atuutilinngikkallarmassi kalaallit Danmarkimiittut ilai utoqqalinersiallit angerlarneq ajuleqqasut piffissaq eqqorlugu. Tamakkua aningaasartuutitsigut ikiorserneqarsinnaappaat, tassami ukua nammineq pisuussutiginagu uninngatinneqarput Danmarkimi juunip aallaqqaataata tungaanut. Tamakku qanoq pineqassappat? Tassa massakkumut pissutsit tassanngaannavik takkuttutut oqaatigineqarsinnaapput nualluusuup tuniluutipiluulernera nunarsuarmi pimmat. Taamaammat aamma piumasaqaatit assigiinngitsut aammalu iliuuserineqartut assigiinngitsut pisimapput. Massakkullu ammariartuaarnissamut massakkut tunngavissiineq ilutigalugu toqqaannavissumik massakkut piffissaq aamma tuniluunnerup uninnerani nunatsinni kingorna periusissiornerit periarfissaqarfigineq inuiaqatigiit uku apeqqutit siuliini aamma taakkua tunngassuteqarlutik taakku inissimapput. Massakkut ammariartuaarnermi aajuna isumaqatigiissut. Tassalu massakkuminngaanniit inuit 600 amerlanerpaamik sapaatip akunnerani nunatsinni tikissinnaapput. Tassanilu aamma tunngaviuvoq bilitsiseqqaartut taakkua tassa uuma taakkua allaaserineqarlutik. Taamaammat toqqaanavissortumik taakkua apeqqutigisatit Naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat aammalu aqutsinerup iluani susassaqartunut apuunneqarpata pitsaanerpaarpaajusussaavoq. Pingaarnerpaaq uagut uani suliarisarput tassaavoq illersorneqarsinnaasumik nunatta ammariartuaarnissaa inuup peqqissusaa qitiutillugu. Taamaalilluta aamma illuatungaani aningaasarsiornikkut unittuuinnginnissarput qulakkeerniarlugu nunatta aamma ammariartuaarsinnaanera nunarsuarmi attaveqaraangatta aqqup pingaarnerpaarpaaq tassalu Qallunaat Nunaanni attavitta, Qallunaat Nunaannilu tunillaasuunerup qanoq ingerlanera aallaavigalugu nalilersorneqartussatut inissitaasumik. Taamaammat massakkuminngaanniit taanna akisussaaqatigiinnitsinni oqariartorneq inuiaqatigiit ataasiakkaatut inissisimaffigisarput kisianni aamma uaniippoq pisortat massakkut aamma innersuussutaasa sakkortusisamik inissinneqarnissaat naatsorsuutigineqartussaammat. Tassa imaappoq peqqussutit taakkua assigiinngitsut kaammattuutaajunnaarlutik aamma piumasaqaatinngortussaammata taamaalilluni aamma tamavitta soorlu nunatta avataaninngaanniit tikikkutta arlaatigulluunniit tunillanneqarsimanermut pasitsaasiffigineqarsimagutta. Aamma akisussaaffeqarnerput taakkuninnga malitsitsinngikkutta aamma kinguneqarsinnaaneranik naatsorsuuteqartariaqarnerput inissisimalertussaalluni. Tassa ima paasisariaqarnerluni taakkua namminneq pisuussutinngisaminnik Danmarkimiittut, tassa namminneq tamanna akisussaaffigalugu Kalaallit Nunaanni uternissartik aamma akileeqqillutik makku eqqarsaatigivakka ilaasugut utoqqalinersiallit ulluinnarni aningaasartuutigisinnaasaminnik iluamik tunngavissaqarpianngitsut. Ersarinnerpaamik taanna naalakkersuisuninngaanniit akineqarsinnaasoq isumaqarpunga. Aap, qujanaq, tikiumaarparput. Taanna. Ja, Kimmi siullermik aallartikkavit eqqaagakku, qanoruna. Una immikkoortoq aallartinnerani aamma sukaterisoqarsinnaaneq. Taanna itisililaarsinnaavigit? Paasinngivippakka aasiit. Aallartikkavit eqqaagakku, una immikkoortoq siulleq atuutilernerani aamma sukaterisoqarsinnaasoq eqqaagakkit. Taanna itisililaarsinnaaviuk? Takanna. Periarfissat. Qujanaq, tassa uani sukaterinissami malitassat maleqqissaarneqarnissaat pimooruteqqissaarlugu ingerlanneqassasoq, partiit siuttuisa aamma isumaqatigiissutigaat isaasalerlugu nuannarinnarlugu massakkut pisoqarsinnaajunnaarpoq. Tikikkuma aqaguani suliartussaagami, tikikkuma ingerlaannaq aniissaanga. Taakkua tamarmik sukangasuumik nakkutigineqartussanngorput. Tassami peqqissuserput amerlasuunik navianartorsiortinneqartoq taanna illersorneqassappat. Taava akisussaassuseqarlunga tamatta peqataalertariaqarpugut. Akisussaaqataalertariaqarpugut inuiaqatigiinni ingerkilliffipput massakkut napparsimajoqtagut eqqarsaatigalugit tamatta peqataanissatsinnut. Aammalu taassuma saniatigut soorlu suliffeqarfiit allallu matusimasut, sulisut angerlartinneqarsimasut, massakkut ikiorneqarsinnaanerat appasissorujussuarmik inisseqqasoq apuunneqartarpoq, ilaatigut akiliisinnaanermikkut ineqarnerminnut allatigullu artorsarput. Taakkua aamma isiginerullugit aaqqissuusseqqinnissat Naalakkersuisunut kaammattuutigeqqissavarput. Taamaalilluta tamatta nappaammik eqqorneqarsimasugut isumannaannerusumik aningaasarsiornikkut meeraqarsimagutta meeqqatta atugaanut illumut akiliutissagut allallu qulakkeerneqartariaqarput, tassami suliffik matusigatta angerlartinneqarlunga taava suminngaanniit oorumik pissagatta. Apulu Jeremiassen taanna apeqqutaa aamma tassuuna ilanngutilaarpara, ilumooqqissaarami inunnik ilaqarpugut ajornartorsiortorujussuarnik massakkut. Kisianni akisussaaqataalertariaqarput avataaninngaanniit tikittut aamma pissuserissaarlutik inuiaqatigiinnut akuunissaminnut. Aap, Jensina. Kangerlussuaq eqqaaneqarpoq. Kangerlussuarmi upalungaarsimaneq inuit tikittut immikkoortinneqassasut, najugaqartunut akuliutsinnaveersaarneqassasut. Kulusuk, Thule Air Base, Narsarsuaq allallu tassami Kangerlussuaq kisimi isaaviunngimmat. Qanoq ataqatigiissaarisoqassava Kangerlussuaq kisiivimmi isaaviussava immikkut upalungaarsimanerup nalaani? Aqqalu. Isumannaallisaaneq ataatsimoorussamik ingerlatassaavoq taanna. Kisianni Kangerlussuaq isaaviunerpaatut inissisimasut taanna nalunngilarput. Soorlu assersuutigalugu Ilulissanut taakku unitsinneqarput imaattumik Islandiminngaanniit aqqut. Taamaalilluni Kangerlussuaq tassaavoq imaat qanormaa tassa tunngaviusumik isaaviusoq nunatta avataaniit. Taannaavorlu isaaviunerpaatut 600 inuit tikittartussaaniarpata. Tassaniittussaavoq fokuserput. Paasiniassallugu tassuuna eqqanaarniartussaavarput inuiaqatigut tikittut tassani aattortissimannginnissaat. Aattortittoqarsimappallu qanoq immikkoortitaarneqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Taava Kangerlussuaq uani immikkut isiginiartariaqarparput, aqqutit ilai uku Ilulissanut assersuutitut taasara soorlu taanna matuneqarnikuummat. Qujanaq. Una. Sermitsiaq. 600-nut 5. junianinngaanniit tikissinnaasut, qanoq ililluni pingaarnersiuisoqassava kina tikissinnaatinneqassava? Imaluunniit pingaarnersiuisoqassava? Aamma tusarusuppara Kangerlussuarmut atatillugu ernumasoqarpoq. Inuit ataatsimoortinneqartarmata qanoq ililluni tamanna angerlarsimaannaartinneqarnissaa tikikkaangani inissinneqassava? Det vil selvfølgelig være Aammalu inuit 600-uppata taavalu takusinnaassagutsigu pisariaqartitsineq angalanerlu annertunerujussuusoq, taava nalilersueqqittariaqassuugut. Massakkut nalunaarsuiffissaqartussaavoq immersuilluni, suniarnerluni kikkut orninnerlugit allatigullu. Taava kisianni ikannerujussuussappata 600-ninngaanniit angalanermik kissaateqartut. Taava periuserput takorloorsinnaavara eqqartoqqaassavarput soorunalimi. Kisianni imaattariaqassooq pingaarnersiuinerit tikittariaqassuagut, taamaattoqassappat. Danmarkimiit nunatsinnut, nunatsinnukarniat sumi misissorneqartassappat? Tuu, Apulu apeqqutaa utoqqalinersianut tunngasut aamma Vittu akilerpaa. Misissuinissamut maskiinanik Naalakkersuisut tallimanik suli amerlanerusunik qanittumi pisilerput. Aallaqqaammut suliffeqarfiit namminersortut aningaasalersugaanni maani Nuummi misissuinissamut atortunik pissarsinikuuvugut, qujanaqaarlu tapiissuteqarnikkut taanna piviusunngorsinnaasimammat. Massakkut Naalakkersuisuni misissuutinik maskiinanik piseqqinnissamut pilersaarutaavoq Qaqortup, Ilulissat, Aasiaat maskiinamik atortulerneqarnissaat, taavalu Kulusuk aamma ilaatigut isumaliutinik eqqarsaataavoq apeqqutaalluni qanoq sukkatigisumik Islandimut angalasarnerit taakku ammaanneqarnissaat. Tassami maannakkumut qasukkaallannermi aallaaviuvoq Danmarkimut angalaneq aallaavigalugu ammaassiartuaarnissaa. Islandimut attaveqaat suli ammarneqalinngillat angalanerit nalinginnaasut eqqarsaatigalugit, taamaattumik uani aallaqqaammut angalasut 600 tikittoqartarnissaannut Kangerlussuup Danmarkillu akornanni angalasut pineqarput. Taamaattumik uani angallattakkamik misissuummik aamma taakku qaavisigut illoqarfiit taaneqartut saniatigut pisisoqarnissaa takorloorneqarpoq, taamaattumik uani apeqqutaalluni qanoq immikkoortinneqartassanersut tikittut aallartussat taavalu nunatta iluani angalasut qanoq sukangatigisumik immikkoortinneqarnissaat taanna nalilersorneqaleruttorpoq kisianni ernumassutaasut annerpaat ilagivaat avataaninngaanniit tikittut nunatta iluani angalasunut imaasiallaannaq akuleruttarnera toqqissimanngissutigineqarpoq angalasuniit. Taannalu aaqqinniarlugu allattoqarfimminngaanniit aaqqiissutissanik sulisoqarpoq. Taakkulu qularnanngitsumik itinerusumik Kangerlussuarmut tunngatillugu qaninnikkut oqariartuutigineqarumaarput. Apeqqutigineqarpoq ilaatigut utoqqaat utoqqalinersiaqartut Danmarkimut angalasut qanoq iliuuseqarfigineqartassanersut. Namminersorlutik Oqartussat kommunilluunniit sinnerlugit angalasut taakku oqartussanit ikiorneqarnissaat naatsorsuutigineqassaaq. Kisianni aamma illuatungaatigut oqaatigineqarpoq namminerisamik angalanerit nammineq akisussaaffiginissaat taanna erseqqissumik aamma killilertariaqarpoq suut Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akisussaaffigineraat immikkoortilluinnartariaqarmat namminerisamik angalasoqarsimappat sillimasiisoqarnissaa kaammattuutigineqarpoq sakkortuumik taavalu angalanermi naammattusaarinissaq aamma mianersuuteqquneqarluni. Uagut susassaqarfigut taakku akisussaaffigineqassapput Namminersorlutik Oqartussat. Saqqummiinissinni eqqartorparsi aamma tamassi isumaqatigiissutiginnguatsiarlugu ukua nunarput takornariarniarsiuk aamma maani najugaqartuusugut. Kisianni soorlu corona, covid-19 pilinnginneranili inuppassuit aamma sulisartut ukiumoortumik imaluunniit ukioq allortarlugu suliffeqarfimminngaanniit aningaasaliiffigineqarlutik sulinngiffeqariartortartut tamakkua billetsiminnik allanngortitsiniarnerat ajornartorujussuusoq paasinarpoq. Aamma maani nunatta iluanut billetsit taakkua nuunneqarnissaat eqqarsaatigalugit. Taakku immikkut iliuuseqarfigineqarsinnaappat oqilisaaffigineqarlutigit? Aap, Vittu taanna akissavaa, qanittuararsuarmik taanna suliarinikuugami ippassiamikkinni. Vittu takanna. Qujanaq. Siullermik ukua billetsinik allanngortissinnaanngitsunik aappaluttunik pisisimasut Naalakkersuisut Air Greenlandillu isumaqatigiissuteqarfigineqarneratigut aningaasat utertinneqarsinnaanera imaluunniit angalanissanik allanngortitsisoqarnissaa isumaqatigiissutaavoq siullermik. Taava akiliunneqarluni angalasarnermut tunngatillugu kattuffiit isumaqatigiissuteqarfigisimasut qulaaluat tassani Naalakkersuisuniit atsioqatigiissuteqarfiginikuuagut nunatta iluani angalanermut suliffimminngaanniit akiliunneqarluni angalasinnaaneq periarfissiissutigalugu. Taakkulu akileraarutitaqanngitsumik angalanerat unnuinerallu Danmarkimut angalanertuut nalingata annertoqataani nunatsinni angalasoqarsinnaanera aqqutissiuunneqarluni. Ammariartuaqqinnissaannut tunngatillugu pilersaarutigineqartoq 15. juninngaanniit. Tamanna piviusunngortinneqarnissaa eqqarsaatigineqarpa, tassa nutaamik tunillatsittoqarsimanera Aasianni paasinneqarnerata kingorna? Soorunalimi piffissaq una eqqartoqattaarparput susoqarnera malillugu ataatsimiinnerit aalajangiinerillu pisassapput. Siumungaaq oqaloreersinnaanngilagut qanoq isikkoqassanersoq pissutsillu qanoq ikkumaarnersoq nalullugit, siulittuilluta aalajangiiniarsarinerit taakku pinaveersaartariaqarpagut. Aamma erseqqissartariaqarpara politikeritut uani pingaartorujorujuuvoq asuli eqqoriaalluta siunniussinnginnissarput. Pingaarnerpaarpaavoq ekspertinik tusarnaarnissarput, massakkullu Aasianni pisoqarnerani tusarnaaqqissaartariaqarparput ekspertit qanoq nalilersorneraat. Imaaginnarsinnaanngilagut Aasianni tusagaqaratta politikkikkut isumaqarpugut avannaata tamaat matussasoq. Isumaqarpunga eqqarsarluaqqissaarnerit politikeritullu siumut asuli siunniussinerit mianernartorujorujussuusut. Taamaattumik taamatut akerusuppara aap nalilersussuarput uanilu Aasianni nerani nalilersortariaqarparput tusaallugillu ekspertit qanoq oqarnersut. Taamaattumik politiseererpallaarnaveersaartariaqarparput uagut ekspertiunnginnatta maani nikorfasut. Immikkoortoq aappaa qaqugu atuutilissava? Aap, Hans. Siunnersuit taakku ippassaani ataatsimiinnermi siunnersuisagut saqqummiunneqartut malillugu tassa juni 15-ianni aallartittoqassaaq taavalu kingusinnerusukkat aamma soorlu Nivi Olsenip oqaatigigaa nalilersuinerit saneqqunneqarsinnaanavianngillat, nappaammik annertunerusumik takkuttoqassagaluarpat qularnanngilaq aamma nunaqarfinnut, illoqarfinnut, isorliunerusunut allanullu sukaterinerit suli sakkortunerusut takkuteqatarsinnaapput. Taamaammat tassa sillimaffigisariaqarparput pissutsit qanoq takoreerparput sukkasuumik allanngorsinnaatigisut tassa. Siumut oqaatigereerneq ajornarpoq kisianni siunnerfigineqarpoq juni 15-ianni angallanneq ammarneqarallassasoq Danmarkimut. Taava tassani kingusinnerusukkut naliliinerit takusinnaanngussavagut qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Nappaat maanga takkuteriataassagaluarpat qularnanngilaq sukannersumik aqutsineq aallartinneqartussanngussaaq. Qujanaq. Uanga Hans Enoksenimut oqarputit ajornartorsiortoqarsimasoq, angerlarsimasussaatitaanertik eqquutilissimanngikkaat. Piffissap ilaatigut oqarputit, kikkut angerlarsimasut ingerlartussanngortinneqassanersut taavalu qaqugukkut suliaritoqqutissinnaasut tassa, illit oqarputit inuit ilaat angerlarsimasussaatitaagaluarlutik akuerineqarsimasut aninissaminnut. Aammalu ullut tusassimallaanni misissugassamik tigusiffigineqarnissaanut tunngatillugu tassa uagut suleqatitta ilaat tamakku aamma eqqartornikuuvagut. Soorunami pisariaqavissumik sulisariaqartut tassalu uani kritisk personalemik qallunaatut taaneqartut peqqinnissaqarfimmi aammalu assersuutigalugu politiinut suliaqartariaqartut taakkua immikkut isiginiarneqarlutik periuseqarfigineqarnikuupput. Taamaammat uani aatsaat uani aallartinnitsinni Hans Enoksen tikitai tassaapput taakkua avataani suliartortut taamatut apuunneqartut uagutsinnut aamma apuunneqarnikuummata. Taamaammat una aamma oqaatigigipput massakkuminngaanniit innersuussutit peqqussutinngortiterlutik inissinneqassapput kinguneqartitsisoqarsinnaanera malitassani pisortat malitassaanni malinnittoqanngippat kinguneqartitsisoqarsinnaanera taamaalilluni tunngavissinniarneqarmat. Taamaammat pisariaqartorujorujussuuvoq tamaavitta aamma sulisitsisut innuttaasullu tamatta nunatta avataaninngaanniit tikisitsisimagutta imaluunniit tikissimagutta pisortat maleruaqqusaannik malinninnissarput. Taannaammat pisarialerujussuaq aamma apeqqutigineqartoq soorlu Jensine Berthelseniminngaanniit innuttaasut 8000 eqqorneqarsinnaanerminnut navianartorsiorlutik annerujussuarmik inunnik peqqunnerusutut taaneqarsinnaasuninngaanniit inissimasut eqqarsaatigalugu. Taamaammat nualluusuaq pakasaasaqattaartoq una. Tamatsinnullu naatsorsoruminaatorujussuarmik inissiffigineqaqattaartoq. Taanna akiorniassagutsigu. Tamaavitta tamatta pisussaaffeqarpugut. Taamaammat una oqaatigineqartoq taamatut tikiinavilluni suliartorsinnaanerit mianersuutariaqarpoq aammalu sukaterinerit massakkut ingerlanneqarput. Taamaalilluni aamma ammariartuaarnermi innuttaasut toqqissisimallutik inissisimasinnaanerat qulakkeerniarlugu. Jensine, takanna. Tassa nunatsinni, nunanut allanut aallanngikkaluarluta nunatsinni feriassasugut kaammattuuteqarpusi tassami feriartussaasimassagutta. Kisianni suliffitsinninngaanniit akiliunneqarsimanngikkutta immaqa nunaqarfiup tulliani taamaallaat apuunnissamut akissaqassuugut. Tassami aningaasaq eqqarsaatigalugu, Air Greenland arlaatigut oqaloqatigaasiuk, annertusaaqqataaqqullugu nunatsinni feriarnerit iluatsissappata nunanut allanukanngikkaluarluta. Tassami nunanut allanukassagutta Europamut tuniluuffimmi, Syd-Europamut apuussinnaavugut Qaanaamut apuunnerminngaanniit akikinnerusumik. Qujanaq Aqqalu. Turistinut tunngatillugu nunatsinni angalaneq takanna. Tassa taanna Jensine Una akitaasat nammineq misissornikuuara ilumoorpoq matusartumiissagaanni Arctic Umiaq Linemik 45-20-ingaanniit akeqarpoq Ilulissaninngaanniit Qaqortup tungaanut ilaqutariittut. Assigiinnarpaa Københavniminngaanniit Aucklandimut sisamariarlugu 7 minutsimullu uterlugu tamaasa. Nammineq taanna oqallissaarutiginikuuara uanga arlaatigut periarfissaasinnaanersoq. Akit affaannanngortinneqarsinnaanerit nunatta iluatungaani angalanermi aasarmannaannaq. Peqqutigalugu nunatta iluatungaani takornarissatut ingerlanitsinni aningaasat kaavisissinnaanerat nunatta iluaniitiinnarsinnaanera eqqarsaatissaqqissinnut akuugami. Kisianni tassa taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq maannakkut kattuffiit oqaloqatigineqarnerini ajornarunnaartinneqartoq hotelini unnuinermut atorneqarsinnaalernerinut tunngasoq, fredrejse, ferie fredrejse. Taakku atorluarsinnaagutsigit nunatsinni immaqa takornarialerisut arlaatigut minnerpaamik ikiorsilaarsinnaavagut, angallassinermut tunngasunik annikitsunnguanik isertitassaraluisut immaqa 10 procentinnguaq taamaalilluni uteriataarsinnaavoq. Sermitsiaq. I forhold til det spørgsmål, jeg stillede før, Naluara Hans Enoksen eqqaanera tassa sanaartorfinni sulisut anisarsimasut angallarsimasussaatitaallutik. Tassa imatut angallarsimasussaatitaannatik toqqaannaq sulilerneranut eqqarsaatigaara taanna uanga. Sanaartornermi pisariaqartitsisut ikkussuisussat tikittut tamakkua soorunami aamma allaapput, aamma allamut tunngatillugu aamma imaassinnaavoq immikkut aakkoorineqarlutik tikittut soorlu suliffimmiitillutik allanik akulerneqannginnissaat taanna upalungaarsimaffigineqarsinnaasimassaaq. Kisiannili coronamut tunngatillugu eqqartorneqalertariaqassaaq soorlu nalunngikkaat sulisoq tikittoq kina pineqarnersoq. Tassa aatsaat tikikkaluarlutik suliartorsimasut nalunneqarneq ajormata. Tassa apeqqutaavoq sullutik suliartorsimanersut. Allanik apeqquteqartoqarniarnerluni. Jensina, Nina. Aap, naggataatigut una erseqqissaqulaaginnarpara, una isumaqatigiissutigisarsi juuni 15-ianni atuutilertussaq innersuussutigalugu pisussaaffilerneqarnissarput, imaappoq manna tikillugu kaammattuutit najoqqutaralugit, peqqussutit Nuummut tunngasut eqqaassanngikkaanni misilittagaqarfigilereerparput, pisussaaffilerneqarnermut atatillugu taava takorloorneqarpa innuttaasutut soorlu uanga unioqqutitsisimaguma, arlaannik naapertuutinngitsumik tuniluunnermut qanillattuutaasumik iliuuseqarsimallunga akiliisitaasinnaanissara. Malinneqassanngippata peqqussutit taakkua eqqartorneqalersinnaapput. Aamma kisianni pingaartillugu naggataatigut uani eqqaarusunnarpoq. Nunarput qanorluunniit eqqugaasussaasoq, qanorluunniit poortortigigaluarutsigu piumanngitsigigaluarutsigulluunniit aningaasatigut. Taamaattumik uani ilaatigut eqqaaneqartut billetsit affaannanngortinneqarsinnaanerit allatigullu politikkikkut taakku eqqartorneqarsinnaapput, kisianni isumaqassanngilaq una coronami naapitsinerput aallaavigalugu tunioraanissaq aningaasanik feeriaqqusinerit allanillu immaqa oqaatigineqartunik akissaqarpallaanngitsunik aqqutissaasorinngilara politikkikkut taamatut oqariartussalluni. Pissutigalugu sorpassuarnik prioriteriinik pingaarnersiuinerit annernartut ornippagut. Taamaattumik inuiaqatigiinni mianerisariaqarparput isumaqalersitsinnginnissaq tassa akeqanngitsumik angalanerit ammaanneqartut. Sapinngisamilli tamatta ikioqatigiilluta Nunatta aningaasaqarnera unitsinnaveersaarlugu nunatsinni feeriarta. Kisianni isumaqassanngitsoq taanna kikkut tamarmik akeqanngitsumik angalasinnaanerat ammaanniarsarissagipput. Apulu, naggat. Ja, naggat aamma peqqutigilaarniarpara. Tassa timmisartukkut ammaassineq ukua sapaatip akunneranut 600 ilaasinnaasut. Kisianni ukua umiarsuartigut takornariartut, krydstogtinik aamma taaneqartartut. Taakkua qanoq iliuuseqarfigineqassappat ataatsimut tamaasa isigalugit. Tassami taakkua imatorujussuaq inuiaqatigiinnut aningaasatigut kaasarfiinnut ikisinneq ajoraluarput. Kisianni inuppassuupput ilaallutik taamaaliorusuttartut ingammik maanga Kalaallit Nunaannut. Tamakku eqqarsaatigalugit taakku qanoq pineqassappat? Takornariaqarneq nunatta aningaasaqarnerata 7 procentiata missaani ukiut tamaasa kaaviiaartitsiffiusarpoq. Inuillu 1000-it tungaanut sulisinneqarput kiffartuussivinni unnuisarfinni angalatitsivinni ilaalu ilanngullugit. Ukiumut umiarsuarnik nuannariartaatini tikittartut inuit 60.000 sinnerlugit amerlassuseqarput. Taakkulu ukioq manna ikileriangaatsiarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq umiarsuit ukiumut 120 missaat tikittussatut naatsorsuutigineqarnikuugaluartoq, kisianni nalunngisassittut nunarsuarmi nualluussuup tuniluunnerata malitsigisaanik angallanneq annertoorujussuarmik innarlerneqarpoq, taamaasillunilu takornarissat tikittussat imaatigut ikileriarujorujussuarnissaat taanna sillimaffigivarput. Taamaattumik tassunga tunngatillugu, takornariaqarnermut tunngatillugu ikiorsiissutit maannakkumut piareersarsimasagut nangittumik qanoq ilusilersorneqarnissaat oqimaalutarneqarpoq, qanoq isilluta takornariaqarnermi inuussutissarsiuteqarneq nualluussuup ukiup naaneranut atuutilerpat aappaagumullu ingerlalissagaluarpat suut sillimmartaarfigissanerlugit qanorlu iluseqartumik ikiorsiissanerluta taakku nalilersorneqaleruttorput, kisianni aningaasat taakkunannganiit kaaviiaartinneqartartut amerlanersaat naatsorsuutiginngilagut isertinneqarsinnaajumaartut ukioq manna. Taamaattumik ilungersunartumik nunatta aningaasaqarnerani tassuunakkut annaasaqarnissarput naatsorsuutigivarput aamma ajoraluartumik takornarialerisut eqqornerlunneqarnerpaanut massakkumut takusinnaavugut angalatitsiviit saniatigut. Taamaalilluta tusagassiortut kaassassartitsinerput partiit siuttui sinnerlugit qujavunga. Tassa aamma oqarsinnaavunga aqqaneq-qeqqanut Aasianni pisumik tunngatillugu aamma saqqummiussaavugut nakorsaanerlu. Kisianni partiit siuttuunut tunngatillugu aamma oqariartuutigerusuppara ila suleqatigiinneq kingumut aallarteqqittoq tassa neriuuteqarluarfigalugu alloriaqqinnissarput tassa tullinnguuppoq. Innuttaasut eqqarsaatigalugit. Jensine Berthelsen tusagassiortoq ersarisumik oqariartuutigivaa maani nunatsinniit inuit 8000 missaanik tassa taakkuupput eqqiaasinnaasut sanngiitsutut isigineqartut. Aamma uani isigigama pingasuuvugut. Taakkunani akuusut. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma pisortat innersuussutaat maleqqissaassagigut. Sanilerput, qatannguterput, nunaqqaterput, utoqqartagut aamma sanngiitsertagut eqqarsaatigalugit. Taamaammat partiit siuttui uani qaqitaat aamma akissutaat ersareqaat. Pingaartupilussuuvoq sukateriseqassasoq sumiiffinni ataasiakkaani. Soorlu taakkua tikittartunut tunngatillugu. Aammalu timmisartumik uunga ingeqquneqaraangata taava taanna issiavik aamma ataqqillugu ingassuugut. Kangerlussuarmut tunngatillugu avissaartitsinissaq periarfissat assigiinngitsut ujartorneqartariaqarput. Taakkorpassuupput maannakkut aamma coronamik ataatsimiititaliarsuup taakkua assigiinngitsunik apuussivigineqartut. Kisianni nalunngilara aamma assigiinngitsut periarfissat ujartoqattaarnikuuaat tulleriiaarisaqattaarlutik. Tassa piffissaq kingulleq aamma oqaatigisinnaavara upalungaarsimanermut tunngatillugu suliaqarnikuupput. Taannalu ippassaanikkunni nassuiaat eqqartorneqarmat Inatsisartuni saqqummiunneqarnikuuvoq. Ineqarfiit tamavimmik eqqarsaatigalugit sumi matsisimasoqarsinnaanissaannut tunngatillugu periarfissat aamma qulaajarneqarnikuupput. Aammalu susassaqartut ataasiakkaat politiit iluaniippata, peqqinnissaqarfiit iluaniippata, imaluunniit allat suliffeqarfinnut tunngatillugu pilersaarisoorneqareernikuupput qanittut iliuuseqarteqassava. Soorlu Aasianni massakkut pisut eqqarsaatigalugit pilersaarisoorneqareerpoq. Takkutteqassappat qanoq iliussuugut tassani. Taakkua nereqqutaralugu sulisimapput. Taamaammat massakkut tulleriiaarinermut tunngatillugu aamma nalilersuisaqattaarnermut takussoorput aamma taanna iluatsilluarsimasutut nalilersorneqartissaassooq. Kisianni oqaatigerusuppara upalingaarsimanermut tunngatillugu suliassat Arctic Commando, politiit, peqqinnissaqarfimmillu aamma susassaqartut kattuffiit arlalippassuit peqatigalugit suliarisaqattaarnikuuaat kommunillu, taamaammat neriuuteqarluarfigeqaagut. Taamaammat aamma oqaatigerusuppara illoqarfik ingerlaannavik Aasiaat matuneqanngilaq. Ujartuisoqarsimavoq, paasiniaasoqarsimavoq, aamma ingerlaannaq taakkua paasissutissat pissarsiarineqarsimapput. Taamaammat tuniluuttoqannginnissaa taanna pinaveersaartinniarlugu iliuuseqartoqarpoq. Innuttaq taanna ilaalu matsinneqarput. Kisianni tassani aqqaneq qeqqanut taakkua tikikkumaarpagut. Kisianni tusagassiortunut qujanaq takkukkassi, minnerunngitsumik partiit siulittaasui tamavissinnut qujanarujussuaq. Qujanaq.